Saib na, saib peb cov txiv tub, hnub no peb cov txiv tub tuaj noj mov ces lawv kuj ua ib pluag nqaij noj. Saib peb cov txiv tub noj mov na, lawv ib pluag nqaij noj. Ces yog li ntawd peb kuj zoo siab ntau hais tias yog li peb tuaj koom yawg thiab peb tuaj koom noj thiab no na. Ces cov no ces yog peb tib tsev neeg xwb, cov me tub me nyuam na. Nej nrog kuv saib thiab, peb tsev Hmoob Vwj sab Phaub xwb na. Peb coob kawg. Zaum no koj loob. Peb tab tom noj mov. Saib na, peb cov txiv tub kuj coob kawg nkaus na, peb tib tsev neeg xwb li ces peb coob coob kawg nkaus li lawm. Nej nrog peb noj thiab haus thiab na. Nws tsis muaj npias haus ces nws haus kua zaub tsuag xwb na. Qab kawg, qab kawg nkaus li. Tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj ces nej pom peb zoo tsis heev puas tsawg na, nej nrog peb saib thiab. Nej nrog peb saib thiab es caum peb saib, saib peb thiab na, es rau qhov tias peb cov txiv tub coob coob ob peb leeg ces tsaus ntuj lawm ces thiaj li tuaj noj ib pluag mov no na. Es nej nrog peb saib li no xwb, lwm zaus peb ho rov qab tau thaij dua ces peb mam ho rov qab saib dua na. Cov tub, cov tom no yog cov tub, cov tub nkaus xwb na, kawg nkaus rau tom no. Yog tom no ces cov ntxhais, cov ntxhais los rau tom no. Nej nrog peb saib li no xwb, lwm zaus peb ho saib dua na.